بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا النبي المصطفى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадарий, вай Ӏамийначух вайна пайда барра. АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла вай кху чохь гулдаларра. Кхуза вай догӀуш мел баьккхина болу ког къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Кху чохь тахана АллахӀ Дала вай гулдарх тера кханалечу къематдийнахь Фирдовс ялсаман чохь гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай 44-гӀа аят тӀекхаьчнера, Суратул Кахф маьӀна доккхуш. Тахана вай доьшур долу аят: ولقد صرفنا في هذا القرآن من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا, боху Дала. ولقد صرفنا في هذا القرآن. ХӀокху Къуръан чохь АллахӀ Дала нахана, массо а адаманна, массо а масал далийна боху. Я массо а хьолехь долуш долу, тайп-тайпана кхетамаш болуш болу адамашна, хӀорранна кхетаме хьаьжжина уьш кхетар болуш масалш далийна боху АллахӀ Дала Ша. Делахь а, وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Адам къовса лууш хуьлу-кх боху хӀуманна тӀехь. Шега хьааьлларг къобал ца деш, цуьнан дуьхьал хӀума дало лууш, къовса лууш хуьлуш ду боху адам. Ша адам кхуллучийн дуьйна иштта ду, делахь и санна долу сифат цуьнгара и нисдеш дерг, и вон сифат дӀа а даьккхина дикачу агӀор доккхуш дерг хӀун ду? Цуьнгахь долуш долу ийман ду. АллахӀ Дала хӀинца хӀокху аятан тафсир деш Ӏеламнаха боху: يخبر الله تعالى عن عظمة القرآن. ХӀокху Къуръанна сийлалла юьйцу боху вайна хӀокху аятехь. ولقد صرفنا في هذا القرآن аьлча, хӀокху Къуръан чу аьлча, цуьнан сийлалла ю вайна АллахӀ Дала боху. وعمومه, массо а хӀума чулоцуш хилар. وأنه صرف فيه من كل مثل, хӀора хӀуманна масал цу чохь хилар, أي من كل طريق موصل إلى العلوم النافعة бохург ду иза. Хьо цхьа пайденна хир долуш, Ӏилма хьуна Ӏамор долуш, циге хьо вуьгур волуш массо а некъ билгалбаьккхина хьуна, والسعادة الأبدية, хьо дуьненахь а, эхартахь а ирсе вийр волуш хӀума ду хьуна цу Къуръан чохь боху. وكل طريق يعصم من الشر والهلاك. Хьо вонахий а, хӀаллакьхилархий а ларвийр волуш болу некъ бу хьуна и Къуръан боху. ففيه أمثال الحلال والحرام. Вайна хьанал дерг, вайна хьарам долчун масалш далийна вайна цу чохь боху АллахӀ Дала. وجزاء الأعمال, вай дина долу дика динехь дика, вай вон динехь вон, цуьнан вайна бекхам хилар. والترغيب والترهيب, таргӀиб хӀума хьуна дог даийтар, хьуна дезийтар ду. والترهيب, хьо цунах къахкийтархьама, хьо ларвеш, хьо кхерош волу хӀума ду. Масалан, ялсамане хьахочу хенахь, иза таргӀибан ду, вай и цу чу даха дог даийтархьама. Жоьжахате вайна хьахочу хенахь, иза тархӀибан ду, вай цуьнан гена довлийтархьама. والأخبار الصادقة النافعة للقلوب, вай деган пайда хир болуш, дегана там хир болуш, дегана дарба хир долуш хӀумаш ду хьуна цу чохь, اعتقادا, дог тешам хуьлийла иза, وطمأنينة, вай дог синтем деш хуьлийла иза, ونورا, вай дегана нур деш хуьлийла иза, ша дерриге иза Къуръан чохь ду хьуна боху. وهذا مما يوجب التسليم لهذا القرآن وتلقيه بالانقياد والطاعة. И ша дерриге вай дагардина долу хӀумано вайна гойтуш дерг хӀун ду? Иза Къуръанна вай тӀаьхьадаза дезаш хилар. Иза Къуръано бохург вай дан дезаш хиларра, АллахӀ Делера амар дуй хиъ, АллахӀ Делан дош дуй хиъ, иза АллахӀ Делан дешан муьтӀахь хила дезаш вай хилар. وعدم المنازعة له في أمر من الأمور. Нагахь санна билггал АллахӀ Дала боху аьлла вайна деана долу хӀума далахь, и къобал а дина, хӀан-хӀа, иштта дац и бохуш вай дуьхьал ца дийлар. ومع ذلك, делахь боху, كان كثير من الناس يجادلون في الحق بعدما تبين. Дуккха нах даиманна и бакъо шайна билгалъяьлла евзинчул тӀаьхьа къийсалуш хилла-кх уьш. Къийсалуш харцо хьалха а йоккхий. Цундела ليدحضوا به الحق аьлла деана ду, вай тӀаьхьа доьшуш долу аятехь ду хӀара. ليدحضوا به الحق бохург ду, хьакъ бакъо ю. Идхьад дан иза къобал ца яр, цунна дуьхьал валар, оьрсийн маттара аьлча, опровергать бохург ду-кх иза. Харцо цунна дуьхьал яьккхина. ولهذا قال: وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Цундела боху АллахӀ Дала: адам ду хьуна къийса лууш ду и боху адам. أي مجادلة ومنازعة فيه، مع أن ذلك غير لائق بهم. غير لائق بهم бохург цаьрца и догӀуш дацахь, шайна бакъо, нийсо билгалъяьллачул тӀаьхьа догӀуш дацара и боху цаьрга. Масалан, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и пайхамар хилале, цуьнга вахьйи АллахӀ Дала доссадалале, царна и муха вевзаш хилла, Садикъул Амин, бакълуьйш, тешаме волуш, шайна юкъахь хаза гӀиллакх долуш, массо а дикачу агӀор вевзаш хилла царна иза. Амма АллахӀ Дала боху аьлла, ша Делан геланча ву аьллачул тӀаьхьа, иза гиваьллина лело безаш болу уьш, цара цуьнан инкарло йина дуьхьал бевлла уьш, тӀемаца дуьхьал бевлла уьш, и хьийзорца дуьхьал бевлла уьш, дуккха хӀуманца дуьхьал бевлла уьш. Делахь цаьрца догӀуш дацара иза, иштта уьш дуьхьал бовла. Цара хӀун дан дезара, и коьрта тӀе а виллина лело везаш вара-кх иза. Делахь АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, في خلقه شؤون, ай, шен халкъехь цхьацца белхаш бу-кх АллахӀ Делан. ولا عدل منهم, я цаьргара нийсо яц цунна боху, والذي أوجب له ذلك وعدم الإيمان بالله إنما هو الظلم والعناد. Цара ийман ца диллар, уьш ца тешар, и цара къобал ца дар, и хӀума ца довзар, нийса ца хилар дац иза, делахь цаьргахь долуш долу зуламий, цаьргахь йолуш йолу инкарло ю иза боху. لا لقصور في بيانه وحجته. Амма и Къуръан билгал дац аьлла дац иза боху, хӀунда аьлча Къуръан билгал ду. وإلا فلو جاءهم العذاب وجاءهم بما جاء قبلهم. Цундела АллахӀ Дала боху, Ӏазап дуьйцучу хенахь, цул тӀаьхьа догӀуш долу аятехь боху АллахӀ Дала: وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. أي ما منع الناس من الإيمان. Ийман, уьш иймане ца бахкар бахьана хӀун дара? Уьш иза ийманах вухатухуш, духатухуш дерг хӀун дара аьлча, والحال أن الهدى الذي يحصل به الفرق بين الهدى والضلال. Цаьргахь долуш долу хьал, бакъо хӀун ю хууш бу уьш, тилавалар хӀун ду хууш бу уьш. قد وصل إليهم, цаьрга кхаьчна иза. وقامت عليهم حجة الله, АллахӀ Дала хьуджат ялийна царна, далил далийна царна, билгалдаьккхина царна иза. فلم يمنعهم عدم البيان، بل منعهم الظلم والعدوان. И хӀума билгал дац аьлла юхабевлла бац уьш, делахь шайгара зуламий, шайгара инкарло бахьана долуш иймане ца баьхкина уьш. إلا أن تأتيهم سنة الأولين аьлча, АллахӀ Дала царна еш йолу тазкир ю иза. سنة الأولين, дӀадахана долу къаьмнаш, АллахӀ Дала пайхамарш царна бахкийтинчу хенахь, нийсо йохьуш, АллахӀ Дела цхьаъ варе кхойкхуш, уьш дуьхьал бевлча, иза пайхамарш уьш къийса буьйлабелча, пайхамарш бохуш долуш долу хӀума шайн дегӀан лаамашца догӀуш ца хилча, цара и къобал ца дар бахьана долуш, АллахӀ Дала цхьацца тайп-тайпана Ӏазапаш дина, хӀаллакдина къаьмнаш ду уьш. Иштта и хила кхерам бу шуна аьлла, царна тосуш болу кхерам бу иза. Нагахь санна и билгалдаьллачул тӀаьхьа аша и къобал ца дахь аьлла. Масалан, жуьгти буьйцуш АллахӀ Дала боху: كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم وفريقا كذبوا وفريقا يقتلون. Царна геланча, элча маца вогӀу, иза элчано бохург церан дегӀан лаамца догӀуш ца хилча. ХӀинца цара лелош, бохуш, цара лелош хӀумаш ду цара дуьйцуш, делахь пайхамар бохург, цара бохуш долу, цара лелош долу, царна девзаш долу хӀуманна дуьхьал нисделира иза. И шайн цу дуьхьал ма нисделла, цара хӀун деш хилла? Иза харц луьйш ву, иза пуьчаш буттуш ву, иза бозбунчалла лелош ву иза олий, цуьнан тайп-тайпана цӀераш тухуш, иза пайхамарш бохург харц деш хилла цара. Цхьаболу пайхамарша байа а байина цара. Иштта, масалан, Закария вен гӀиртина уьш, вийна цара, Яхьъя вийна цара, Ӏийса пайхамар вен гӀиртина уьш. Дукха иза зулам даьлла-кх цаьргара. Иштта хилла уьш. Цундела АллахӀ Дала и Ӏазап шайна хилале иймане дуьйла боху. ХӀара нийсо шайна АллахӀ Дела Элчано шайга хьакховдийна йолу нийсо къобал а яй дуьйла боху. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала: «وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا». «وما نرسل المرسلين». Мурсалинаш геланчаш бу, элчанаш бу АллахӀ Дала бохкуьйтуш болу. И элчанаш оха бохкуьйтуш ма бац хьуна, боху АллахӀ Дала, «إلا مبشرين ومنذرين». Шуна кхаъ боккхуш, шуна кхерам тосуш бай. Ялсаманица кхаъ боккху цара, нагахь санна уьш элчанашна тӀаьхьа а безна, Дала бохург деш, муъмин хилла дӀахӀиттахь. Жоьжахатица кхаъ бу царна, нагахь санна элчанаш бохуш дерг инкарло йина, Дала бохучунна тӀаьхьа а ца безна, уьш иймане ца багӀахь. «ويجادل الذين كفروا بالباطل», боху цара цундела. Делахь иза керста наха и харцо хьалха а яьккхина, шайн харцо иза бакъонна дуьхьал етташ къийсалора уьш боху. «ليدحضوا به الحق», и хьакъ, и бакъдерг, и нийса дерг къобал ца да, и харц ду алархьама. «واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا». Ша доссина долу аяташ, шайна тесна болу кхерамах. АллахӀ Дала Къуръан чохь, я цул хьалхара хилла долу жайнашкахь цара хӀун дора аьлча, иза царах буьйлуш ца безаш, забар а йой, дӀадерзадора цара боху. Уьш иза бакъонна дуьхьал харцо яккхарш бу, делахь иза харцоний бакъо цӀа эшалур йолуш яц. Цхьацца йолу заманаш-м йогӀур ю, и бакъо охьа а таьӀна, харцо хьала а яьлла. Делахь чаккхе даимана иза бакъонех хир йолуш ю. «والعاقبة للمتقين», боху АллахӀ Дала. ХӀокху меттехь: «بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق», аьлла АллахӀ Дала кхечу аятехь. «بل نقذف بالحق على الباطل». Хьакъ бакъо ю, и бакъо харцонна тӀекхуссу ша, боху АллахӀ Дала. «فيدمغه فإذا هو زاهق». Иза бакъоно и харцо дӀайоккху тӀаккха боху. Масалан, вай хӀокху чу дерчу чохь бода бу, вокху чу ваьллачо чиркх хьа ма латтина, и серлоно бода дӀабоккху. И серло, и хьакъ бакъо ю, нийсо ю, и бода, и зулам, и харцо ю. И бода дӀабала безаш бу мацбелла цӀа. ИншааллахӀ, массо а хӀуманна шен чаккхе ю, иза дӀабер бу. Вай хан дӀаяьлла. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла.